Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs wa amohelehile hape sabateng sena se halalelang. Tsatsing lena re na le moruti wa rona ke ntate Maphasa, ke yena a tlo tla a re nkela thuto ya rona letsatsi lena. Nna ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete, mme ke nna a tla o tsamaisetsa tshebeletso ya letsatsi lena. Mme Mohi o sebakeng se nepahetseng jwalo ka mehla ke e bolele hore ha se ka phoso o le mona, ke ka thato ya Morena Modimo, mme o tlitse sebakeng se nepahetseng. Sehloho sa rona sa letsatsi lena Mohi ya motle se re Sephiri Sefefong. Sephiri Sefefong. Moruti wa rona a ko dumedise batho ba hao mono pele re tswela pele. Mohi ke a o dumedisa hle ka lebitso le letle la Morena Jesu Kriste. Ke re o newe mohau le matla le kganya ke Jehova Modimo ya re bopileng. Mme ke a leboha ntate Letete ka motsotso ona. Amen, amen. Ka nako ena Mohi re o hlalosetse hore he o ko nke nako o kene fonong ya hao mono, o hopole ho romela batho di-link tsena, o ba hopotsa hore hela ke nako ya lenaneo la le monate. E re ko fe nako Mohi o nno etse jwalo, o ba bolelle hore re ka Facebook-ung ka mona, re ka YouTube-ung ka mona, ko re fela bona ba ikgethele. Ka nako ena ke o hopotse hape Mohi hore haeba o na le potso kapa o na le ditlatsetso kapa le dikopo tsa thapelo, o no hopole he hore leboteng leo la hao leo leng ho lona Facebook-ung kapa YouTube-ung, o tlo boso o type he o botsa potso kapa o kopa thapelo eo bang wa e kopa. Jwale re tle be se re shebana le yona ka morao boleleleng ba beke ena e re tlang re shebile, re arabela dikopo tsa hao. Ntle le ho senya nako Mohi e motle, re tle re inamise dihloho thapelong ha re qala mosebetsi. Morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana Jehova, re tlile bonamelo ba maoto a hao hoseng hona letsatsi lena. Re tlile ho tlatla ithuta Jehova ho tswa ho wena. Re kopa ntate ya matla ohle o ko bue le rona ka molomo wa moruti wa rona, a ke a re kgothatse, a ke a re hlabolle, a ke a re rute ka wena Jehova. Ha o ntso o bua le rona, le yena o nne o bue le yena ka tsela e tshwanang. Re kopa le tshepile lebitso le matla la morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Atjhe, ha e le nako ena he ntate moruti, Morena Modimo a ke a be le wena, e re ke o siye. Re na le nako e kang 45 minutes max eo ka e sebedisang ka moo Morena Modimo a o fileng ka teng, moholo wa ka. Moruti wa ka. Ke a leboha ntate. Thank you. Ke a leboha. Bo mme le bontate hape hle ka lebitso le matla la Morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste, ke a le dumedisa. Mme jwalo ka ke se ke hlalositswe, nna ka lebitso ke Matsoso fane ke Maphasa, ke moshanyana wa Letebele la Mthimkhulu. Ka nako yona ena bo mme le bontate ke kopuwe mona hore ke be le lona sabateng ena e halalelang. Mme ke a kgola jwalo ka ha ntate Thapelo a sa bontshitse, sehloho sa rona se re fela Sephiri Sefefong. Sephiri Sefefong. Motho a ka ipotsa hore na hantle ke sephiri se feng se hlahang ka hare ho sefefo, le hore na hantle molaetsa ona wa Sephiri Sefefong o jere ditaba difeng. Empa hela ha o le jwalo, o se o tlile ho tla ikgella, o tla inesa ka nkgo, o se o tlile ho tla imamella seo sehloho sena se buang ka sona. Mme ka lebaka lena ke lakatsa hore re ke re kene tabeng ena jwalo ka ha ke se ke bontshitswe hore nako ya rona e kae. Empa le ha o le jwalo, ha ke ya ikemisetsa ho tlatla ho nka nako e ngata momamedi le wena mmohi motsotsong ona kapo sabateng sena. Sehloho sa rona
se hlaha jwalo he, kapa thuto ya rona e hlaha jwalo bukeng ya Mareka kgaolo ke ya 4, re tla sheba temana ya 35 ho isa ho ya 38. Mme ke tla e bala ka Sesotho, mme yona e baleha tjena. Ka tsatsi lona leo, ha e le mantsiboya, a re ho bonang, a re tsheleleng mose. Ha ba kgutlisitse bongata bo mong ka sekepeng seo a neng a le ho sona, le dikepana tse ding di ne di le teng ho yena. Jwale ha tsoha sefefo se seholo sa moya, maqhubu a metsi a kena sekepaneng, mme se ne se batla ho tlala. Yena o ne a le moraong, a robetse mosamong. Ba mo tsosa ba re ho yena, moruti, a na ha se letho ho wena le ha re timela na? Ke kopa re tle re kwale mahlo, re etse thapelo. Modimo wa rona, hang hape re a o mema. Modimo, re kopa hore o ko bue le rona. Nna Jehova ke sesebediswa fela ka hore diatla tsa hao. Mme Modimo ke a kopa hore ka nako yona ena, a ke sebediswe ke wena. Mantswe le dipolelo e tle tsa hao morena. Mme Jehova, o tlo manolle lentswe la hao hore re tle re utlwe Jehova. Hobane o mosa, hobane wa tshepeha, tshepile wena Jehova. Ka Jesu, amen. Bomme le bontate, jwalo ka ha re se re badile temana ena eo re e badileng, re tla hlokomela hore ke ka nako e telele kapo ke dithuto tse ngata tseo re bang le tsona moo ho buang ka taba ena ya hore Jesu a re ho barutiwa ba hae, a re tsheleleng ka nqane. Empa le ha o le jwalo, ha ke lakatse hore re tlo kena tabeng eo ya hore Jesu a ba mema a re ha re tsheleleng ka nqane. Empa seo ke batlang re tlo bua ka sona ke hore ho na le diphiri sefefong seo sa bophelo. E mong le mong wa rona re na le difefo, mme ka hare ho difefo tsena e mong le mong wa rona o na le diphiri tseo a kopanang le tsona. O na le dintho tseo e reng ha qeta ho kopana le tsona, a be a re athe ho ntse ho ena le ntho e tje e ntseng e etsahala. Mme ka mantswe a mang ke batla hore ke re wena Mmuya Kgabane, ka matsatsi ohle sefefo se seng le se seng seo re fetang ho sona se re fa thuto e ntjha. Ka matsatsi ohle sefefo se seng le se seng seo re fetang ho sona se re bontsha ka moo Jesu Kreste, yena moqadi le mophethi wa tumelo ya rona, a re ntshang kapo hore lwanela difefong tseo re fetang ho tsona. Ka lebaka lena temana ena eo re badileng kgaolong ena ya 4 ya Mareka, e re mantsibuya a letsatsi leo, pele ho mona o tlo hlokomelehe hore Jesu Kreste o na ile a ruta batho kapa setjhaba se ngata seo ka hona a ileng a se ruta ka dintho tse batlang di mmalwa tse fapakaneng. Mme ka nako yona ena e ne le ka mora ho fana ka thuto e neng e bua ka peo ya mosetareta, mme e ne e bontsha tumelo kapo ona lehodimo ke eng, mmuso wa Modimo na ke eng. Ka mantswe a mang, Jesu Kreste o ne a qeta ho fana ka dithuto tse mmalwa, a bile a qeta le ho etsa papiso kapo dithuto ka dipale. Mme jwale o tla ho barutiwa ba hae, o tla utlwisisa hore o ne a ena le barutiwa ba hae ka nako ena, mme o tla ho bona hore ho bona jwalo ka mora hore re etse mosebetsi ona o mokanang, ke nako jwale ya hore re tshelele ka nqane moo teng ba neng ba dumela le ho utlwisisa hore ba lo phomola ka morao ho mosebetsi ona o mongata o ba o entseng. Jwale Jesu Kreste wa ba mema hore ha re tsheleleng kae ka nqane. O tlo utlwisise hape hore ka nako ena eo Jesu Kreste ya ba memang hore ba tshelele ka nqane, matswalo a bona a ne a kgutsitse, mme le bona ba ne ba phuthulohile hobane eo ba neng ba ena le yena
e ne e le Jesu. Mme matswalo a bona a ne a phuthulohile hobane ka nako eo ba neng ba le mono ho ne ho sena letho le bontshang botubo maphelong a bona. Ke ka lebaka lena ba neng ba phuthulohile mme ba utlwa ba bolokehile hobane Jesu o ne a le teng ho bona, mme hape ba sena letho leo ba ka le supang e le se ka ba tlisetsang tlokotsi maphelong a bona, e leng hore ba ne ba le bophelong bo senang sefefo. Ba ne ba tsitsitse ba phela ha monate. Mme jwale Jesu hore ho bona a re tsheleng. O tla hlokomela hore ha Jesu a re tsheleng o ba memela ho ya moo ba neng ba sena morero wa ho ya. E leng hore ntlha ya pele eo ke batlang re bue ka yona ke hore Jesu Kriste a ka o memela ho kena sefefong kapo a ka o bitsetsa ho kena sefefong. Ka nako tse ding ha ke etsa mohlala, ka nako tse ding o tla hlokomela hore bophelo ba hao bo ntse bo itsamaela hantle, empa ka nako e nngwe o fumana hore o ntse o le motho ya rapelang, o rapela ka nnete le ka tiyo, o itima dijo, o etsa eng, empa qetellong o fumana hore o kopana le tlokotsi eo o neng o sa e lebella. Mme Jesu ka sebele e le yena ya o tataiseditseng ho ya tlokotsing eo. Ha ke etsa mohlala ka pale teng ka Bibeleng ka mona ya mohlankana Josefa. Josefa ke enwa o rongwa ke ntatae hore a yo hlwela baholwane ba hae. Mme Josefa ha a fihla sebakeng seo a ileng a jwetswa hore baholwane ba hae ba ho sona, ha a fihla a fumana hore batho bana ha ba ye mona. Mme ha ntse a batlana le bona hona tikolohong ena, ho hlaha monna eo Bibele e sa mo boleleng ka lebitso. Mme monna enwa o re ho Josefa, ao o ntso batlana le eng na? Josefa o re, ke ntse ke batlana le baholwane ba ka, ho itswe ba teng sebakeng sena. Jwale monna enwa eo Bibele e sa mo boleleng ka lebitso e re o re ba ile ka nqane, o ba supa nqa e nngwe e fapaneng le eo Josefa a neng a jwetsuwe hore ba ho yona. Mme Josefa ho thwe ka mora nako eno ha a qeta ho bolellwa, o ile a boetse a tsamaya nka leeto hape ho ya mane moo ho itsweng baholwane ba hae ba hona teng. Ka mantswe a mang, ha a fihla sebakeng sena, bo abuti ae ba ne ntse ba mo rera nako e fetileng, ba fumana monyetla jwale wa hore ba etse morero wa wona kapa ba phethe morero eo sa leng ba o rera, e leng morero wa ho thudisa ena moena wa bona Sauli. Jwale ba fihla ba mo rera ba re, a re mo akgele lemeneng, a re mo bolaeng. E leng hore monna enwa eo Bibele e sa mo boleleng ka lebitso, ke batla ho dumela hore Bibele hangata ha e bua ka motho e mo bua ka lebitso, e fana ka ditaba tsa hae, e fana ka hore na o tswa kae, empa lekgetlong lena ho utlwa Bibele e sa fane ka hore na monna enwa o tswa kae, e sa fane ka hore na monna enwa lebitso la hae ke mang. Mme seo ke se dumelang ke hore ka lebaka la hore ho ne ho lokeleha hore ho phethahale ka tsela eo Josefa a ileng a qetella a felletse ka yona, e ne e le morero wa Modimo hore a tataise Josefa hore a lo fihlella ho baholwane ba hae. Ha ke tsebe le haebe wa nkutlwa ngwaneso ya ratehang, Modimo wa rona ka dinako tse ding o re tataisetsa le mane difefong tsa rona. Le ha pelenyana re ne ntse re phela ho sena difefo, re utlwa eka re phela ha monate, empa hangata Modimo o re tataisetsa difefong tsa rona. Mme lebaka le teng la hore na hobaneng ha Modimo a re tataisetsa difefong tsa rona, ka dinako tse ding re a itebala re le batho, re phela ka tsela eo re lebalang le hore Modimo o ntse a phela. Mme ka nako tse ding ho itebala ha rona ho re lebatsa le hore Modimo o ntse a phela le tumelo ya rona ya shwa. Mme ka lebaka lena ha re ntse re iswa ditekong tseo re di fumanang letsatsi le letsatsi, re qetella re hopola hore ho na le motho eo thweng ke Modimo ya lokelang hore phahamisa, ho na le motho eo thweng ke Modimo ya lokelang hore fa matla letsatsi le tjhabang le dikelang. Ka lebaka lena Jesu o re ho barutwa ba hae, ha re tsheleng ka nqane, mme ha a qeta ho tjho jwalo yena o a robala. Bomme le bontate, lebaka leo Jesu kapa Modimo wa rona a re tlohellang ho feta hare ho mathata eo re fetang hona ka dinako tse ding, le hare ho difefo tseo re fetang ho tsona,
sephiri sa pele ke hore o leka tumelo ya rona, mme le hore qetellong re tle re tsebe hobane modimo o ntse a le teng maphelong a rona, hobane ka dinako tsohle kaofela modimo a keke a o kenya kapa a o lesela ho kena molekong ya ba o siya o le mong. Tjhe, ha o jwalo. Modimo o tla o lesella ho kena molekong empa a ntse a bile a o buletse tsela. Bebele e re ka bukeng ya Bakorinte e re ha ho moleko o modimo a keke a lesella moleko o sitang. Modimo o tsebella kae na hore moleko o tla o sita kapa ha ona o sita? O a tseba hobane modimo o tseba matla a hao o le motho, mme ha modimo a tseba matla a hao o le motho, yena jwalo ka modimo ya betlang tsela, o tsamaya tseleng eo o lokelang ho tlo tsamaya ho yona pele wena o fihla ho yona. Mme ha se a tsamaile ho yona, metsu le mehlabuhlabu tsohle tseo o no lokela ho kopana le tsona tseleng eo di qala pele ka ho hlaba yena, mme matla a tsona o a fokotsa ho latela matla a hao wena o le motho. Mme ka lebaka lena modimo a tsebang le hore behela kapa ho etsa hore lesalla ho feta melekong e kekeng ya re sita. Ka mantswe a mang o re lokisetsa tsela le pele re fihla ho yona, mme Bebele e tswela pele hona temaneng eno e re mme o fa le tsela ya ho tswa molekong oo. Re tsebe la bela nkutlwa bana ba ntate, empa seo ke batlang ho se bua ke hore modimo ka mehla le mehla ha re lesella ho kena sefefong, o re lesella hobane a se a tseba dikateng tsa sefefo seo, a se a tseba matla a sefefo seo, a se a tseba le hore na qetellong se tla felella neng. A keke a o lesella fela a sa tsebe dikateng tsa sona, hobane ho tseba mang o ka nna wa timela. Ho na le pale eo ke lakatsang hore ke letele yona. Ho na le nako eo ke neng ke le hae mane ke ntse ke baker di-muffin. Wa tseba phoofo ena ya di-muffin e tla e na le dipehelo le melao, mme yona ka yona e sentse e kopantswe. Ha ho kore fela o kopanye mahe, o tshele mahe le oli le lebese kapa le metsi, mme jwale o tsebe ho di kopanya ha mmoho, o tsebe ho di kenya paneng di kene ka ontong ka mane. Jwale o tla hlokomela hore ho behilwe motho ya neng a etsa phoofo ena, o ngotse mono hore ha o qeta ho di kopanya tjena ka mahe a makana, ka lebese le lekana, kapa ka metsi a makana, kapa ka eng e kana, o beha onto ya hao hore e nne e futhumale ka motjheso o mokana. Tla be bontshitse hore 360 kapa 320 jwale kapa 180 degrees Celsius. Jwale ho thwe o e futhumatse metsotso e kabang 15, mme o qeta ho e futhumatsa mono, ba o bolella hore jwale o nke lepane lena la hao le seng le tshetse phoofo ena ya di-muffin kapa hlama ena ya di-muffin, o e kenye ka moo hee, mme jwale o eme, mme ya bontsha hore na ho tloha ha o qeta ho e kenya moo o eme nako e kae, mme jwale o di ntshe di tla be di lokile. E leng hore motho ena ya entseng phoofo ena ya di-muffin, ka lebaka la hobane ke yena moetsi wa yona, o a tseba hore na e lokela hore e butswe ka mora nako e kae, mme o a tseba hore ha e ka ya nka nako e telele ho feta moo e tlo qetella e tjhele. Ha e ka nka nako e kgutshwanyane ho feta ka moo e behetsweng ka teng, e tlo qetella e le hlama, ha e tlo butswa. Mme nako e nepahetseng ke nako e kanang. Seo ke batlang ho se bua ke sena ke hore modimo wa rona, difefo tseo a re fang tsona kapa tseo tse re tlelang kapa tseo a re tsamaisang ho ya ho tsona, o a tseba le hore na di lokela ho nka nako e kae ho tupisa tumelo ya rona ho yena, le hore re lokisetswe mmuso wa hae. Hobane ka mantswe a mang ke batla hore haebe Jesu Kreste a ne a ka a re ntsha difefong pele re butswa, ka mantswe a mang re ne re keke ra lokela ke mmuso wa hae. Ha ne a ka re ntsha ka morao, nako e se e fetile, re ne re tla qetella re se re hloile mmuso wa hae. Ka lebaka lena o tseba nako e nepahetseng ya hore sefefo sena ha se le teng se tla mo nka nako e kana, mme o tla tswa ho sona a lokela mmuso wa ka.
bomme le bontate seo ke batlang ho se bua ke hore Jesu Kreste yena eno ya re tataisetsang ho ya ditekong ha re tataise fela hobane ha re o batla hore a hlola, empa o re isa moo hore a lokisetse tumelo ya rona ho tshwanela lehodimo la hae. Ntlha ya bobedi ke batlang ho bua ka yona ke hore maiphihlelo a hao a nako e fetileng ka hare ho sefefo a ke a ho thusa sefefong sa hao jwale. Maiphihlelo a hao a nako e fetileng a ke a ho thusa ha jwale. Wa tseba hona le dintho tseo re di etsang re le batho, tseo re di etsang letsatsi le leng le leng, tseo motho o bileng o dumela hore o so o le mapete, o so o tseba tsohle, o so o tseba di-corner tsohle, mme o iphumane hore ha o sa batla le thuso ya mang kapa mang, o so itshepetse fela tsebo tsa hao le hore na maiphihlelo a hao nako e fetileng na di fa jwang. Jwale mona ntlha ena eo ke batlang ho e supa sehloohong sena sa rona Sephiri Sefefong ke hore sephiri sa bobedi, maiphihlelo a nako e fetileng a ke a ho thusa motsotsong wa jwale. Hobaneng ha ke tjho jwalo na? Ke bolela taba tsena hobane barutuwa ba Jesu Kreste ka nako ena le tla hopola hore bongata ba bona e ne e le batshwasi ba dihlapi, mme ba ne ba tseba hore na ha maemo a le tjena, sefefo se le tjena lewatleng, ba ne ba etsa eng hore ba qetelle ba iphumane ba tlohile sebakeng seo, mme ba ntse ba bolokehile, mme le sekepana sa bona se ntse se bolokehile, se sa robeha kapa se sa tjhwatleha kapa se hona se sa teba, mme ba ne ba tseba hore na ba lokela ho etsa eng. Mme ka mantswe a mang ke batla ho dumela hore ha ke ba sheba barutuwa bana ba Jesu, ke a ba bona ke bana ba ntse ba leka ka hohle hore ba tsamaise sekepe ba se ise sebakeng seo ba nahanang hore se bolokehile, ba leka ka hohle hore e mong a dule khoneng ena, e mong a dule khoneng yane, e mong a dule khoneng yane, hore jwale ba tsebe ho balansa sekepe sena sa bona. Empa jwale lekgetlong lena ba leka ho etsa dintho tsena ba sa bue le monga teng, e leng Jesu Kreste. Ba leka ho di etsa hobane ba utlwisisa hore ka lebaka la hobane ba na le maiphihlelo a hore na mona lewatleng ho sebetswa jwang, ba sebeditse lewatleng dilemo tse ka fetang tse supileng, mme ba se ba tseba maiphihlelo a hore na lewatleng ho sebetswa jwang. Jwale ha ba ye ho Jesu, ba qala pele ka hore ba re re batla hore re iphethise sebakeng sena seo re leng ho sona. Ba sebedisa maiphihlelo a bona, ba sebedisa ditsebo tsa bona, ba sebedisa sohle seo ba ka nahanang hore se ka ba thusa malebana le sefefo sena seo ba tlang ho sona. Empa seo ba sa se tsebeng ke hore kgetlong lena ditsebo tsa bona di keke tsa ba thusa ho fetela ka nqane. Mme jwale ha ba ntse ba leka ho tloha boemong bona bo ba leng ho bona, ba ntse ba leka ho tloha ka hare ho sefefo sena, ba leka ho pholosa maphelo a bona. Bibele e re sefefo sena sa tota jwale le maqhubu a qalella ho otla sekepe. O tlo utlwisisa hore banna bana ha ba ntse ba, Bibele e re hwa tsoha moya lewatleng. Ha o tsoha moya, ba utlwisisa hore nthwena e santsane le dinyane fela, ha re hloke thuso ya mang kapa mang, re ka iketsetsa. Mme jwale ba leka ka matsapa ohle a bona, mme jwale ha ba se ba hloleha, ba se ba bona hore jwale sefefo se a tota, maqhubu a kena ka hare ho sekepe sena, jwale qetellong re tlo qetella re teba. Jwale ba qala ba ya ho Jesu. Ka mantswe a mang ke batla ho tla mona tabeng ena bomme le bontate hore ha Jesu a le teng, ya ho yena bakeng sa thuso. Banna bana ba lekile matsapa a bona, se ke wa leka matsapa a hao, hobane seo o se tshepileng ha se na o thusa lekgetlong lena. O mong fela motho ya ka o thusang, mme ke Jesu fela. Bomme le bontate ke batla ho dumela hore hangata le hangata mesebetsing ya rona re iphumana re le ka hare ho dintho tse ngata tseo re sa tsebeng hore na re tlo di feta jwang. Mme tse ding tsa tsona motho o iphumana o di feta fela ka lebaka la maiphihlelo. Ke hopola monna e mong haufinyane tjena a re ho nna ke bekeng yona ena
e fetileng a re ho nna re le baruti ka nako tse ding re se re ruta fela ka maiphihlelo e seng hobane moya wa Modimo le ho rona. Ke ile ka mo utlwa hobane o ne a bontsha hore hangata re le baruti re se re sa tsebe moo tshepo ya rona e leng teng. Hangata re le baruti re se re nka maiphihlelo a ba ka hodimo le ho ya re romileng, e leng monga thomo e leng Modimo. Mme hangata ho batho re se re ya ka maiphihlelo a hore na nakong e fetileng re ile ra ruta jwang, nakong e fetileng re la ra etsa ditshebeletso jwang, nakong e fetileng re la ra tsamaisa di-chatbot jwang, nakong e fetileng re la ra tsamaisa dikolobetso jwang. Kantinyane seo re lokelang ho se etsa ke hore ka dinako tsohle re se ke ra tshepa maiphihlelo a rona, re se ke ra tshepa ditsebo tsa rona, empa re tshepe ya re bopileng e leng Jesu, hobane o keke wa tseba hobane dintho tsena di a fapana. Difefo tseo re fetang ho tsona le ha ka ba sa tlaile sefefo o bona hore ke sefefo, maiphihlelo eo o tlo a fumana ka hare sefefo sena a tlo fapana le maiphihlelo a selemo se fetileng. Mme ka lebaka lena ke batla ho kere maiphihlelo a tsatsing lena a fapane le maiphihlelo a maobane. Ha o le ngwana sekolo o tla hlokomela hore ha o no bala standard 7 o ne o pasa o sa bale ko o no pasa fela ke ba o pasa ntse o ngola fela o ile o fumana hore ke ba fumane first class ke top 10 ntwena ke merit. Empa jwale ha o so ya for mosimane maiphihlelo a ya hao a hore o no sa bale o no robala o bapala o etsang ha o fihla for mosimane wa hlokomela hore yes mona ha ke tlo atleha ke lokela hore ke nke buka ke ngole mmetse ona ke o bapale ka ona mona ke nke buka ke bale ke ngole dineo tsena di-essay tsena kaofela ntho engwe le engwe ke lokela hore ke be kapa ke ithute yona hore ke e tsebe ke e tlwaele. Mme jwale ntho tshwana o fihla mane form 5 kapo grade 11 o fumana hore maiphihlelo a form 6 a fapane le maiphihlelo ana o a fumanang mona, mme maiphihlelo a form 6 a keke a o thusa nakong ena ya ho etsa form 5. Ka mantswe a mang ke batla ho kere ka dinako tsohle re na le maiphihlelo a fapaneng ha re kopana le difefo tseo re kopanang le tsona. Difefo tseo re kopanang le tsona le matla a tsona a fapana, mme ka mantswe a mang o keke wa lebella hore ha o sitwa ho nka 5 liter o ka bo etse wa nka 10 liter ha ho jwalo, empa wa tseba hore ha o nka 5 liter nako e ya tla eo e tla re ha o nka 10 liter ebe o kgona ho nka. Ka mantswe a mang ke batla ho kere boima ba maiphihlelo kapo matla a maiphihlelo eo nang le ona tsatsing lena a keke a sebetsana le sefefo sa ka hosane. Sefefo sa ka hosane se hloka matla a matjha a tswang ho Modimo. Ka mantswe a mang ka letsatsi le tjhabang le dikelang sefe kapa sefe se o kopana le sona, kopana le Modimo, bua le Modimo, yena o tla o fa matla a matjha. Mme ha o fa matla a matjha e tla ba ona a tla o ntsha sefefong sena le maiphihlelo e tla ba matjha. Baruti ba Jesu Kriste bona ba ile ba e bona nthwena e etsahala hantle yaba ha ba ntse ba nahana hore maiphihlelo a nako e fetileng a tla ba thusa, yaba ba bona hore ke le re feile ka dinaledi. Yaba ha matswalo a bona a se a phahama, letswalo le se le kututsa, yaba ba hopola hore empa ka hare sekepe re na le Jesu. Bomme le bontate jwalo ka ke bontshitse ntlha bobedi ke ena ya hore ka hare sefefo maiphihlelo nako e fetileng a keke a thusa. Ntlha ya boraro e ke batlang ho bua ka yona ebile e le ya ho qetela ke hore ka nako eo re leng tlokotsing, Jesu Kriste ke nako eo a raileng qhele a sa dubeha. Ke tsebe le haebe taba ena e ke e buang ya utlwahala, empa ke tla leka ho e hlalosa. Jesu Kriste banna ke bana mmoho le yena ka hare ho sekepe se le sena se ka hare ho lewatle, moo maqhubu a ntseng a betsa sekepe sena a se shebisa kwana a se shebisa kwana, a se phahamisa a se theola.
Jesu o ka hare ho sona sekepe sena seo banna ba teng ba utlwang ke letswalo la hore na ebe ba sa tla boetse ba kgutlela malapeng a bona ba ilo bona malapa a bona. Jesu Kriste o ka hare ho sekepe sona sena seo banna ba ntseng ba lla diboko ba bona eka ke tsatsi la ho qetela la bona la ho phefumoloha. Jesu Kriste ke ena ka hare ho sekepe sena seo banna ba teng ka hare ho sona ba tletseng matswalo, ba tletseng le ho se tsitsi ka lebaka la boemo bo renang. Mme Jesu ka nako ena o robetse. Wa tseba o robetse. Mme ebile re mosamo, tsebe motho ha robetse mosamong ehlile o phomotse. Kore ha hona letho le mo tshwenyang, ha hona letho le mo dubang. Ehlile o phomotse. Nkile wa bona ngwana ha robetse ho le moferefere, ho le mokutu ka tlung. Banna le basadi ba nyolosa ba theosa, dipelo di bohloko kapa di thabile, empa ngwana a ithobaletse mono mosamong. Kore o robetse, le ha o ka ba wa etswa lerata, le ha o ka ba wa lluwa, le ha o ka ba wa etswa letho, o iphomoletse hobane o bolokehile. Ka mantswe a mang, Jesu Kriste le ha tsena tsohle kaofela di ntse di etsahala, yena o ne a na le taba e le nngwe fela ya hore ha hona moo etsang jwang a yang teng. O ne a tseba hore le ha sefefo se ka ba sa etsa eng kapa eng, ha hona sefefo sefe kapa sefe se kankang sekepe moo Mesia a leng teng. Mme o raile qheme, o phomotse, ha tshwenya ke letho. Le ha sekepe sena se ntse se tsukutlwa ke maqhubu, yena o dutse ka bolokolohi bohle. O robetse. Jesu Kriste maqhubung le difefong tseo re fetang ho tsona, ka lebaka la hobane o tseba tsa ka hosane, ha tshwengwe ke tsona. Hobane wa tseba hore ka mehla yohle yena le Modimo wa rona o teng hore lopolla. Ha tshepo ya rona e le ho yena Jesu, ka mehla yohle ha re tla ho yena re sa tshepe maiphihlelo a rona, ka mehla yohle ha re sa tshepe ditsebo tsa rona, Jesu Kriste o dutse a le teng. Le ha difefo di ka tsa re tsukutla, tsa re tshwenya, tsa re bolaisa letswalo, empa Jesu Kriste wa tseba hore qetellong o tla re lopolla. O ne a sa tshwenyeha Jesu hobane bophelo ba hae bo ne bo se tsietsing. O ne a tseba hore bophelo ba hae ha bo tsietsing. Le ha barutwa ba Jesu Kriste ba ne ba qeta ho rutwa ka tumelo, empa tumelo kgetlong lena e ba feng. O re ha tsoha tumelo ya lona e ka ena. Ba re ho yena Jesu, na ha o tsotelle hore re a timela? O tlo hlokomela hore ha ba ya ho yena ba lo mo tshosa, ke batla ho dumela hore le metsi a nang tse a kena ka hare ho sekepe a nang tse a fihla moo Jesu a leng hona teng. Hobane ke batla ho dumela hore ha se dikepe tsena tse tshwana le tsena tsa hona tjena tse kgolo. Ntse ke dumela hore ke tsena tse nyenyane, diketswana tsena tse nyane moo metsi ha a kenang ka hare ho sekepe hohle. Mme Jesu Kriste o robetse ka hare ho sona sekepe sena seo metsi a ntseng a kena ho sona. Mme ke batla ho dumela hore le metsi ana a ntse a fihlella moo a robetseng teng, empa boroko ba hae ha bo disturbuwe kapa ha bo sotluwe kapa ha bo etswang, ha bo tshwenngwe ke metsi a ntseng a fihla mona, hobane o tseba hobane le poloko ya hae e ntse e le teng. Bomme le bontate, Jesu Kriste o robetse ka hare ho sefefo sena. Ha barutwa ba hae ba ntse ba leka ho kga metsi ba qhala, ba tshwenyehile, yena o robetse. Nghopotsa pale ya Jonase, moo Jonase a leng ka hare ho sekepe, sefefo se fihla. Banna bana ba ntsha ntho tsohle tse ba nahanang hore di boima di imetse sekepe. Ha ba qeta ho di lahlela ntle, ba fumana hore Jonase ke yane yena o robetse ka tlase ho sekepe. Mantswe a mang, bomme le bontate, Jesu ha tshwenngwe ke difefo. Jesu sefefo ha se mo tshwenye hobane o a tseba hore qetellong ya sefefo sena se tlang ho ema se tile ke tumelo. Se tlang ho ema se tile, se tlang ho sala se phela
ke hore ya dumelang ho yena o tla bona bophelo, mme ke ya ba bophelo fela empa e tla ba bophelo bo sa feleng. Bomme le bontate ke batla ho dumela hore tsatsing la kajeno seo Modimo a batlang hore re se dumele kapa re se utlwe tsatsing la kajeno ke hore sefefo sefe kapa sefe seo re kopanang le sona ha re tshepeng Jesu, hobane yena Jesu yena ke yena ya re tshepisitseng hore o tla ba le rona ho tloha qalong ya qetellong. Mme Bibele jwalo ke ha e bua e re Jesu moqadi le mophethi wa tumelo ya rona, yena ya re fileng tumelo e tletseng ya hore qetellong ya letsatsi bohle ba dumelang ho yena ba tla bona bophelo bo sa feleng. Bomme le bontate difefo di ngata tseo re kopanang le tsona lefatsheng lena le re phelang ho lona. Ha ke tsebe sefefo seo kopanang le sona letsatsi le tjhabang le dikelang, ha ke tsebe sefefo seo fetang ka hare ho sona hana jwale, empa seo ke batlang ho tsebisa sona ke hore seo ke se tsebang se seng fela ke hore Jesu Kreste o teng ka hare ho sefefo seo tsamayang ho sona, mme Jesu Kreste o emetse fela wena hore Jesu sefefo ke sena nka taola hodima sona. Haufinyane mona ke ne ke ile Zimbabwe, mme ke ile ka feta hape ho ntho e thata haholo eo, nako e thata haholo moo ile ya ba ke le sekolong mane, ke fumana hore ke jwetswa hore ha ke tlotla ke ba karolo ya batlang ho apeswa. Ke ile ka tshwenyeha haholo moo ileng ya re ka morao ho tshwenyeha hwa ka, ke dutse le motswalle wa ka wa mane Eswatini mane, ya ba hore ho nna hore ho nna ke a bona o tshwenyehile, empa ke batla hore o tlo hopole hore wena ke wena eo re lokelang ho bona mohlala ho yena, mme o tshware tumelo ya hao, mme ka tumelo ya hao re lo rapela hore Modimo a etse ho hong. Wa tseba monna o ile ha tjho jwalo, ya ba ke qala ho bona bofokodi ba ka ba hore tumelo ya ka ya fokola, mme ya ba re a phahama, re a tsamaya, re ya kerekeng, re lo kgumama, re rapela. Mme ka morao ho matsatsi a mabedi ha ebe se a mararo, ya ba re bona letsoho la Modimo le phahama. Ya ba hona matsatsing monano ke fumana ha ke kena ofising mane ke bolellwa hore dintho tsa hao tseo di neng di nyametse di etsa hore o qetelle sa graduate ke tsena di hlahile. Bomme le bontate, sefefo ha se le teng, Jesu o teng, ha hona sefefo se tlang ho sena Jesu. Sefefo se keke sa tla ho sena Jesu. Ke batla ho tiisa taba ena, ha hona sefefo se ka bang sa tla Jesu a le siyo. Jesu o dutse a le teng sefefong sefe kapa sefeng se re tlelang maphelong a rona, Jesu o dutse a le teng, mme yena Jesu o tseba matla a sefefo sena, a boetse a tseba le matla a hao le motho. O sa tsotelle hore na ke sefefo sefe kapa sefe, Jesu o tseba matla a sona, mme o teng sefefong seo, mme seo o lokelang ho se etsa ngwaneso ya ratang hore fela ka mehla le mehla ha o tla le sefefo, ha o kopana le o kgahlano le sefefo, tseba hore Jesu o teng, mme bua le Jesu hore Jesu sefefo ke sena, a o mphethise morena, konyana ya ho loka mphethise sebakeng sena. Jesu Kreste a ke a o phoqa, hobane hore seo re se kopang ka lebitso la hae o teng hore neya sona. O re na ekare ha ngwana a kopa tlhapi ya ba mo fano hana, Jesu Kreste ke morena le moloki wa rona. Jesu Kreste yena ya re hlotseng, lerato la hae le fetisa lerato la mang kapa mang, mme poloko ya hae le ho tshwenya ka rona wa hae ho supa hore ke Jesu ya tlang ho ba teng bakeng sa rona ka mehla yohle. A ke a re lesela hore sefefo sefe kapa sefe se re metse ha e le fela re dumela ho yena. Ka sena le sefefo sa bophelo, e ka ba bokudi bo fetang hare ho bona, e ka ba bothata ba ka lapeng, bana ho se hlomphe, ho hlalana ha molekane le molekane wa hae, e ka ba eng kapa eng, Jesu o teng, mme o teng o malalalaotswe ho lwana ntwa ya rona. Bibele e re Jesu o re ho rona ka mehla le mehla o lwana ntwa tsa rona, empa qetellong seo e bang tlholo ke sona seo e leng sa rona. Ntwa le ha ka ba e lwana, empa tlholo ke yone ya re neyang yona. Bomme le bontate, ha re tshepeng Jesu, hobane re tsebe hape le hore ka hare ho sefefo sena seo re tsamayang ho sona letsatsi le tjhabang le dikelang, yena Modimo wa rona o teng, mme o emetse fela pitso ya rona hore re lo polla sefefong.
mme ha re tla ho yena ka tumelo ka nnete yohle a keke a re phoqa, o tla re lopolla sefefong. Jesu yena mohlodi wa dintho tsohle, ya tsebang bokamoso le pele bo tla, ya entseng bokamoso, o re ho rona, tsebang hobane ke teng sefefong, tsebang hore ke emetse wena sefefong, tsebang hore poloko ya ka e emetse rona sefefong. Bibele e re bukeng ya Isaiah, hobane ditsebe tsa hae ha di a thibana, o ka sitwa ho utlwa, letsoho la hae le kgutshwanyane o ka sitwa ho re pholosa. Jesu o emetse fela pitso ya rona, o emetse ho utlwa rona re rapela ho yena, mme ditsebe tsa hae ha di a thibana, o ka sitwa ho re utlwa. Mme ka mehla yohle re le batho re tlwaetse hore re itshepele diketso tsa rona kapa maiphihlelo a rona. Tsatsing la kajeno ke batla ho ke ho wena ngwaneso ya ratehang, sephiri sa boraro ke hore tshepa Jesu. Tseba hore Jesu o teng sefefong, mme sefefong sefe kapa sefeng seo fetang hare ho sona, Jesu Kreste o teng ho pholosa bophelo ba hao. Ngwaneso ya ratehang, Modimo wa kgotso a ke a o thuse. Le nna ke le tjena, ke na le nako eo tumelo ya ka e mphang hore ke mong fela ka hare ho sefeng. Ke na le nako eo tumelo ya ka e mphang hore ditsebo tsa ka le maiphihlelo a ka ke tsona tse ka nfetisang hare boemo bona. Ke na le nako eo ke sa hlokomeleng hore tse ding tsa difefo ke isuwe ho tsona ke Jesu Kreste. Mme ke batla hore ke re ho wena, tseba hore tsatsing la kajeno tse ding tsa difefo ehlile Jesu Kreste ho isa ho tsona. Mme ngwaneso ya ratehang, tseba hore maiphihlelo a hao a maobane a keke a o pholosa bakeng sa hosane. O boele o tsebe hape hore ka hare ho sefefo sefe kapa ofe seo fetang ho sona, Jesu o teng, mme o teng bakeng sa hao. Ha tlela ngwaneno ofeng kapa ofeng, o tletse wena, o tletse wena o nnotse. Jesu o teng bakeng sa hao ka hare ho sefefo. Tshepa Jesu, mme Jesu o tla o boloka, o tla o pholosa. Ka mantswe ana ke batla hore ke re a Morena Jesu Kreste a re thuse, a re thuse hore re mo tshepe, mme re tsebe hore ho keke wa ba le sefefo seo a leng siyo ka hare ho sona. Ka Jesu Kreste, amen. Ke kopa hore ka nako yona ena re tle re etse thapelo, Amen. re kwale Amen. tshebedisanyana. Modimo wa rona, re a leboha hore file nako le motsotso tsa ho bua ka lentswe la hao, mme re hlokometse hore hangata re tlala ke pelaelo le qeaqeo ha re kopana le difefo. Empa jwale Modimo, re qeta ho hlokomela hore difefong tsohle tse re tlalang, wena Modimo o teng ka hare ho tsona, mme o robetse o emetse fela hore rona re o bitse. O phomotse Modimo, ha wa robala hobane o sa tsebe se re etsahallang, empa o emetse fela hore rona re tle o hweletse ho wena, mme poloko ya hao e tla tlela ntlong tsa rona. Modimo, re a kopa hore o re thuse hore re hlokomele hore maiphihlelo a maobane a keke a re thusa letsatsing la kajeno. Re boele re hlokomele hape Modimo hore wena o le Modimo, difefo tse ding o re tlisa ho tsona e le ho leka tumelo ya rona. Ha Modimo re thuse hore re hlokomele tsena tsohle. Re etse hantle jwalo ka lebaka la Kriste Jesu. Amen. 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 Ka nnete re leboha haholo moruti wa rona ka thuto e matla eno, mme re leboha le monga mosebetsi ona hore ile ka nnete o file mantswe a matla ana, o file bohlale, o dumelletse le hore o be le nako le rona moruti wa rona. Ra tseba o motho ya maphathephathe haholo, ka nnete we appreciate nako ena o nkileng moruti hore o ko tlo bua le rona ka ditaba tse matla tsena. Re hopotsang fela hore maiphihlelo a rona e le ona, ha se ona a ka thusang, ke Morena Jesu a ka re ntshang. Jwalo ntate. Ke lebohile haholo ka ntate. Ya hle mohe motle wa Sephiri Sermons and Programs, ha re le mona re hihlile pheletsong ya thuto ya rona letsatsi lena, ho fihlela nako e tlang ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang, ha re teana le wena Morena Modimo a ntse a o hlokometse. Amen.